Hi everyone, I'm Chris. Make sure you're subscribing and follow me on Twitch, links down below. And today we're going to react to Voice Play. Yay! With a new cover, and it's The Way You Make Me Feel from Michael freaking Jackson. Yes! This is one of my favorite songs from the all time. And this is a song from the Bad disc from Michael, and this disc was released in August 31 and 1987. Yes, and it's the track number 2 from that disc, from disc Bad. So, Voice Play released a cover from this song. So, let's check this out. But first, don't forget to subscribe, don't forget hit the bell so you never miss a video, and hit the like button too. I appreciate it. And up here you can get another video if you're interested. So, and yeah, don't forget hit the subtitles because it's on. This is a Spanish reaction, so yeah. And let me know in the comments, what do you think about this song, about this cover? Let me know what Michael song is your favorite. Yeah, but always be gentle, because if you're not, you're banned. Okay? Yeah, I know you know it. I know you know it. So let's check this out. This cover was released a few days ago. Okay. Damn. Sorry. Hey, pretty baby with the high heels on. You give me fever like. Que no. No puedes partir así. Oh, man. Ah, Dios. Hey, pretty baby with the high heels on. You give me fever like I've never ever known. You're just a product of loveliness. I like the groove of your walk, your talk, your dress. I feel your fever from miles around. I know that reference. Conozco esa referencia. Sí, la intro que acaban de hacer es de generalmente las versiones en vivo que cantaba cuando cantaba Michael, The Way You Make Me Feel. Si mal no recuerdo, de hecho, en una de las presentaciones de MTV, que es en la que canta con Britney Spears, parte en esta canción y esa performance con esta intro. También es parte de las canciones, de las versiones especiales de esta canción. Parten con esa intro que es básicamente con el turú, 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 turú. Yo creo que muchas veces, o la mayoría de la gente, mejor dicho, ha escuchado más esta intro que la intro original de la canción. He conversado con muchas personas que les gusta Michael o que escuchan a Michael. Y para ellos esta es la intro original de la canción, y la intro original de la canción no es esta. Pero me gusta, conozco esa referencia. Dios, se viene bueno, se viene bueno. Hey, pretty baby with the high heels on. La voz de DJ, nada que decir. Nada que decir, o sea, mucho mejor que varios cantantes que se han presentado en programas de talento como por ejemplo The Voice, que cantan Michael, que todo se dice, vuelven loco y dicen, no, es escuchar a Michael, wow. Las pelotas. DJ tiene la voz más parecida a Michael que cualquiera de esos cantantes, ¿sabes? Obviamente no lo estoy desmereciendo ni lo estoy desprestigiando, pero guardemos las proporciones, ¿sabes?
You give me fever like I'm never ever known. Por ejemplo, eso suena muy a Michael cuando cantaba a capela en vivo. Suena muy Michael. O incluso hasta en los discos. Suena muy, muy parecido. Hey, pretty baby with the high heels on. You give me fever like I'm never ever known. You're just a product of loveliness. I like the groove of your walk, your talk, your dress. I feel your fever from miles around. I'll pick you up in my car and we'll paint the town. Just kiss me, baby, and tell me twice that you're the one for me. The way you make me feel, you really turn me on. You knock me off of my feet now, baby. Ustedes saben que yo no soy muy no me gusta mucho ese tema cuando hacen esas florituras con la voz del wow. Saben que no soy muy partidario de eso, no me gusta, lo encuentro como muy genérico. Pero bien, o sea, bien. Que te diga, DJ, precious, precious. Lo otro, como les decía en la reacción anterior que hicimos a Voiceplay, que fue la de Critical Chaos, creo que se llamaba. Tú notas cuando los artistas hacen algo con pasión, saber respetando la obra original, que era lo que les comentaba en esa reacción. Y muchos de ustedes en los comentarios estuvieron de acuerdo. Me gusta ver cuando alguien hace un cover sobre una canción, ya sea de algún artista que falleció o que sigue vigente, pero respetan la esencia original, ¿sabes? O sea, el hecho de tomar en cuenta y partir de esta versión, este cover, con esa intro, que es una intro muy icónica para esta canción, ¿qué quieres que te diga? Y obviamente cuando armonizan todos juntos, es Voiceplay, o sea, ¿qué te esperas? ¿Sabes? ¿Qué esperas? ¿Que suene mal? No. You make me feel, you really turn me on. Esas florituras son las que yo les digo, no estoy muy... You knock me off of my feet now, baby. My lonely days are gone. I like the feeling you're giving me, yeah. Just hold me, baby, and I'm in ecstasy. Oh, I'll be working from 9 to 5 to buy you things just to keep you by my side. Perdón si la estoy parando mucho, pero es que... Dios. He escuchado otros covers de Michael y... La verdad, puedo decir que hasta ahora, con 1 minuto 15 que llevamos de canción, es de los mejores que he escuchado. Puede que sea mucho decir, pero para mí es de los mejores. Y sigo sin entender cómo Eli se lleva tanto hate por parte de la gente, diciendo que no debería estar en el grupo, que es el que peor canta, que es el que tiene peor voz de los 4, etcétera, etcétera, etcétera. Eli, a ver, no tiene nada que demostrar, ¿sabes? Pero a través del tiempo, si tú has seguido la carrera de Voiceplay, sabes lo que Eli puede dar. Sabes los rangos que tiene, de tesitura que tiene Eli, ¿sabes? Entonces, y aquí lo está demostrando, o sea... I never felt so in love before. Just promise, baby, you'll love me forevermore. I swear I'm keeping you satisfied. Cause you're the one for me. The way you make me feel, you really turn me on. You knock me off of my feet now, baby. Hey, my lonely days are gone. Uy, Jeff. Uy, Jeff. Uy, Jeff.
Man. Oh, Hey, my lonely days are gone. Lonely days are gone. I like the feeling you're giving me. I love the feeling that you give me. Baby, ooh, I never felt so in love before. Just promise, baby, you'll love me forevermore. I swear I'm keeping you satisfied, 'cause you're the one for me. The way you make me feel. The way you make me. The way you make me feel. You really turn me on. You knock me off of my feet now, baby. My lonely days are gone. Oh, give it to me. Give me some time. Come on, be my girl. I'm gonna make you mine. Ain't nobody business. Ain't no. Uy, DJ. Oh, man. Oh. Me he dado cuenta en esta versión, toman distintas, para armar la base del cover, tomaron distintas versiones de valga la redundancia, distintas versiones que tiene Michael de cantar esta canción. Se notan esos pequeños guiños, ¿sabes? Me encanta. Now, baby, my lonely days are gone. Oh, give it to me. Give me some time. Come on, be my girl. I'm gonna make you mine. Ain't nobody business. Ain't nobody business but mine and my baby. Hey, pretty baby with the high heels on. You give me fever like I've never ever known. Mm. Mm. A ver, ¿qué quieres que te diga? O sea, es espectacular. A ver, no es mi canción favorita de Michael. Mi canción favorita de Michael es You Rock My World. Bueno, ahí se pelea el primer puesto con Who Is It. Se pelean el primer puesto de mis canciones favoritas de Michael. Pero The Way You Make Me Feel es mi top 2, sí o sí. Y el 3 es Man in the Mirror, ¿sabes? Eh, pero para mí, esta canción es muy especial para mí. Eh, Perdón si se me escucha un poco emocional. eh, pero me gusta ver cuando, como les digo, cuando se toman con tanto respeto una canción de otro artista, de un gran artista como es Michael. Aquí estamos separando al artista de la persona, estamos hablando solamente de lo que es Michael como cantante, como artista. E independientemente de lo que tú pienses, de lo que tú creas a través de los años, con todos los temas que han pasado, no puedes negar que es un gran cantante, era un gran compositor, un gran productor. Él producía y componía el 90% de sus canciones. Eh, Incluso en las que no componía o no producía totalmente, él siempre estaba ahí. Eh, Me gusta cuando un grupo como Voiceplay, un gran grupo como Voiceplay, saca covers sobre estas canciones, ¿no? Eh, Porque de repente te hacen sentir de que sigue vivo, sigue aquí, ¿sabes? Eh, Como les decía, Michael es mi cantante favorito de toda la vida. Creo que es el único cantante que nunca he dejado de escuchar a través de los años, con mis 30 y tantos años.
nunca lo he dejado de escuchar, son más de 25, 30 años escuchando a Michael. Entonces, me gusta ver este tipo de cosas. Es muy buen cover, me fascina. El featuring con DJ, espectacular, o sea, DJ la clava muy bien en cada nota, en cada parte. Quiero decir, César siempre robándose el show. Eh, los bajos de Jeff, como siempre, flawless. Me gustó que este cover no haya sido con tanta base por parte de Lane, ¿sabes? Me refiero a no tanto beatbox. Y que la base se sustentara en, como les digo, en la presentación, digamos, la versión especial de la canción. No que se está como unplugged un poco, por decir, por llamarlo de alguna forma. Eh, no, no tengo nada más que agregar, salvo que vayan a dejar el amor a Voiceplay, como siempre. Gracias a la gente que llega al canal, a los que me comentan y me recomiendan canciones. Espero que les haya gustado esta reacción, este cover. No olviden darle a la campanita, no olviden darle al botón de like, dejarme algún comentario. Y acá arriba tienen otro videito que a lo mejor podría interesarles. Así que, remember, always be gentle. Bye.